E promé tanda i mi ta duna palabra na miembro di Parlamento, señor Mercelina. Danki, Madam President. Sigur awe riba un dia importante manera World Earth Day. Pa mi ta un dia importante sigur pa sostenibilidat, pa nos ta konsiente ku nos mester ta supsidiario riba mundu. Anto mi ta e bunita ku nos a hasi un kos úniko tambe ku e briefing den Parlamento aki, e technische briefing aki, e briefing tékniko aki. Sigur frakshon di Partido Nashonal a risibí basta krítika riba dje, paso nan ta pensa e atrobe si nos ke papia di elevá i drecha nos sistema demokrátiko, un un proseso asina ki ta esensial pa nos por fortifiká e ròl di nos komunidat, pa nos por komprondé tur aspekto. Di ora nos ta trata tópikonan di e nivel ku ku nos mester atendé kuné den nos den nos pais. Anto sigur ora nos ta papia ku e lei di konsenso di Reino aki manera koho e ta unu importante. Anto mi ke tòg highlight sierto kosnan pasobra ora mi komprondé kon. E esaki a ser tratá, e ta e ta hasi doló. Anto di mi ta komprondé tambe dikon un koho ta bin den e pais aki. Serio. Anto nos por rabia pasobra e responsabilidat ku nos mester karga den tur ámbito bo ta mir'é e ta laga di deseá. Anto despues mañana bo por bisa ku tin un nos tin falta di kapasidat pasobra nos no por ta sinsero ku nos mes. Ta hopi lamentabel ku sigur den e trayekto preparashon pa un briefing asina importante ku bo ke presensia di hendenan ku ta tin ròl hopi, laga nos bisa, prominente, pasobra un ambtenaar ta un funshonario di gobièrnu. Dus e tin un arbeidsovereenkomst, un ambtseed ku gobièrnu. Anto na momento ku nos ta hasi nos tarea di kontrolá gobièrnu, nos ke hasié bon. Anto sigur den un komishon sentral asina aki bo tin ku hasié bon. Anto ta ta lamentabel ku tene na ultimo momento bo ta bin komprondé sigur ku dos persona, pasobra nos no ta, mi ta kere frakshon di Nashonal a rekonosé esei, ku nos tin ku gradisí e e e e tremendo trabou ku señora. Schotborg a bini a bin hasi awe, pero mi ke ègt pone atenshon pa nos por realisá ora mi a papia vooral den e reunion di djaweps òf djabièrnè dos siman pasá tokante di kon un un parlamentario ta wòrdu horká dor di e aparato pero ta bai tambe pa mandatarionan ku por ku bo ta mira gewoon Ku e responsabilidat den kualke ámbito no ta wòrdu kargá manera e ambtseed, anto no ta papia mes di esnan ku fo'i komienso ta tin den proseso, so gobernashon ta kontinuashon, pero ora bo tende manera un señor de la Noy e ta tin fo'i promé den e proseso aki. Ta hopi importante ku maske ta riba via virtual e por tabata presente den un komishon sentral asina aki òf señora Fer tambe pa Nan yuda responsabilisa i karga e importansha di un lei asina aki. Dus, mi ta kere ègt ora nos ta papia di responsabilidat, kapasidat, sinseridat, tin trabou duru pa nos hasi. Anto, ku esei mi ta rekonosé si e bon trabou ku e presentashon amplio ku a duna atrobe bo ta mira dikon tin. Kosnan i un briefing asina ki ta esensial pa pueblo tambe por komprondé, mira maske maske ta hopi tékniko, so sigur den nan trabou komo ámtenar e trabou tékniko, pero e ta bunita pa pa bo por pa bo por kompartí. Pues esei ta nos tarea i hasi pregunta riba dje. Pero mi ta mira tambe ku Werkwijze ta bai tin un tarea èkstra pa sigur kisas nos por duna vooral sentrale comissies un un un. Distinshon ku hoorzittingen-nan, technische briefings, ku bo por delineá nan muchu mas mihó kon nos ta bai deal ku nan den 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 parlamento. Pasobra atrobe un technische briefing ta gewoon un un ontmoeting kaminda ku bo ta haña materiedeskundigen, un un organo òf un ambtenaar ku ta verantwoordelijk pa e e ministerio, ke men ku ta representabel pa e ministerio, ke ta duna un un splikashon riba un diverso materia tékniko di e dosié. Anto. E Statenledennan ta haña e e gelegenheid pa hasi of e e momento pa hasi preguntanan neutral riba e e e tópiko nesesario. Bunita kon tur hende por a mira último esun na Hulanda etcetera, pero awor ku bo ta mira ku nos tambe por i mester dun'é mas forma i i sigur fortifiká riba esaki. Mi ta kere tur frakshon tin ku mir'é ku nos por hasié den mas tópikonan tambe, den dosiernan ku nos tin ku ban sigui profundisá yega pa yuda e komunidat aki komprondé e embergadura di gobernashon. Dus sigur mi ta kere e ta importante. Mi ta bai riba preguntanan ku mi tin awor aki, sigur pa ku e e e despues di un presentashon asina amplio tékniko di señora Schotborg i mi ta kere tambe yudansa di meneer Comenencia, e ta Comenencia no? Si, Comenencia, pa pa nos por sigui. Mi prome pregunta ta. Segun e e aparato, dus e e ambtenarnan, kiko e espíritu di e lei aki ta? Kimen nos por nos por lesa e memoria van toelichting, pero kiko e espíritu na momento ku e lei aki a presentá, e ontwerp aki a presentá riba mesa, kiko e espíritu a trese? Kon e kon e e moed tabata ta? Kiko nos a a a sinti den aparato e momento ei? Bo a mira ku ta un kos ku ta opgelegd, tabata primí, ta tin hopi preshon riba dje, òf e trayekto por a kana mas smooth? Dus ta tin espasio, proseduranan, sufisiente tempu. Paso mi ta skucha vooral den e technische briefing na Hulanda, den Tweede Kamer, nan a papia manera hopi tempu, hopi tempu e kos aki a dura. El a, el a, e ta kanando muchu largu, mester, mester hasi mas lihé. Ban apresurá e proseso anto ku serka nos aparato ku kisas no tin e mes un kapasidat ku Hulanda tin, nos ta sinti, nos ta mira e nos ta tin tempu pa buska sufisiente foral konosementu riba diferente área. Sigur mi ta mi ta mi ta mi ke mi ke wak den e kuadro. Social, economico pa cu e ley. Tabata tin tempo suficiente pa nos por a mira e impacto cu esaki ta trece? Kico tabata e lessons learned den e proceso? Kico ta e cosnan cu nos a siña? Vooral si mi tin cu trece comparacionnan di consensus Rijkswettennan cu a sucede na dies dies dies. Wat kiko ta e verschil? Por ta no e e no ta tur hende a pasa den e proseso promé, pero si e e ròl di komo parlamento i sigur un parlamentario relativamente yòn den e sistema bo ta mira ku E proceso di sinku consensus Rijkswet a cana un caminda completamente diferente cu e Rijkswet aki, e consensus Rijkswet aki. Anto e e el a mi mi ke sa con con e comparacion ei ta, kimen kico nos por siña vooral den e aparato. Tin. Comentarionan cu e wet ta hopi vrijblijvend, dus e ta muchu muchu liber, muchu habrí pa hopi espacio di interpretacionnan y sigur den comunidad cosnan cu nos no cu bo ta sinti falta di dje cu di berdad nos por hou vast na dje of hasta tene kidou cu e no ta tacha e E mesun liñanan ku e esensia di un statuut TP, steunend op eigen kracht doch met de wil elkander bij te staan, di e espíritu dikon algu asina a bini i fortifiká e ròl di outonomia di kada pais den Reino. Pasobra kòrda, Hulanda tambe ta un pais outónomo den Reino, den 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 e forsa ku nos tin ku mira. Dus mi ke sa dikon den e lei aki, por ehèmpel, no por hasi e finansiële stromingennan helder. Dikon nan no ta bisto ku bo por komprondé kiko e investeringnan ta wai. Kon, por ehèmpel, nos por a protehá Kòrsou mas riba konstante veranderingennan òf eisennan ku ta bini riba dor di e Consensus Rijkswet aki? Den e presentashon. Tambe mi a sinti falta vooral riba e rol ku unda nos por mira, vooral pasobra mi ta papia pa Kòrsou, e rol di e Nationale Hervormingscommissie den den esaki. Unda mi por mira su rol den den e proseso aki. Pasobra di mes awor aki ku e ku e gobièrnu aki, e gabinete aki a bini un Nationale Hervormingscommissie, anto tin kambionan di mes a sosodé for di e forma kon a negoshá promé i kon a negoshá awor aki. I bo tin un un NHC, pero mi no ta mira su ròl reflehá den e presentashon aki òf kon nos ta ban handle kuné. Vooral tambe den e mi ke sa si e verscherping di e financieel toezicht ku e tabata algu ègt nesesario den e negosiashon. Pasobra si e Rijkswet aki, si e Consensus Rijkswet aki a trese hopi diskushon ku den e diesdos añanan aki e ròl di un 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 RFT, un CFT pa ku Kòrsou a demostrá ku den e diesdos aña ku un toezicht asina ki mes nos a yega bèk na miliarden schuld. Unda Dikon nos mester a yega na e verscherping nesesario aki? Ke men why? Tambe den e, vooral den e memorie van toelichting di e Consensus Rijkswet aki, ta hasi hopi komparashon di un Caribisch niveau. Basá riba kiko ta papia di e Caribisch niveau aki? Dikon, dikon e unda, unda nos a bin ku e komparashon? Ta Kòrsou a present'é? Ta un dje otro islanan a present'é? Ta Hulanda bin ku un, ku nos tin ku yega na e Caribische norm? E Caribische norm ta basá, kua, kiko ta Caribische norm? Mi ta, mi ta kompará mi mes ku un Caribische norm manera Haiti? Òf mi ta kompará mi mes ku e Caribische norm di un Barbados? Dus, unda nos Caribische norm ta mará na dje? Pasobra mi ta kere ku siendo parti di Reino, mi mester tin un Rijksnorm. Ta p'esei ta mi, esei ta mi forsa. Mi mester tin un norma di Reino. That, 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 that is what we, where we are. Si no, pasobra ami pidi pa ta Hulandes. Ta yega un momento ku nos, ku ta Hulandes nos ta, pasobra nos a wòrdu kolonisá i nos a skohe pa keda den Reino trahando riba e desaroyo di nos pueblo pa yega na un pueblo ku ta outosufisiente. Dus, why nos tin ku ban un Karibische norm? Pasobra mi ta kere ku San Martin tin un Karibische norm, e tin un Franse norm. Pero e situacion ta diferente souiso, e constelacion di nan federacion ta otro, pero mi mi ke mi ke comprende esey den e proceso. Tambe den e e e vooral e samenstelling di benoeming cu benoemingsprocedure ta un cos cu ta bin masha den pueblo. Pasobra nan ta bisa tin tres hende cu ta bay bini, tres. Hulandes europeo ta bini i nan ta bay manda riba e pueblo aki. Anto ta como pa tolera esey pasobra ta bay stroba e proceso di nos autonomia etcetera. Mi ke tog un un splicacion i kico ta e cambionan cu a bini rondó di e e benoeming i procedura aki i ki efecto e tres hendenan aki ta bay tin vooral den e benoeming procedure Ora ku tin sierto kosnan ku ta bai in overeenstemming met, anto tin otro ta bini na overleg ku bo minister van Algemene Zaken. Dus kiko ta e e ròl ku nos tin ku komprondé foral ora nos ta wak esaki? Pasobra mi ke komprondé e forsa, sigur sabiendo ku nos ta papiando di un lei ku ta un ZBO, ku ta bai ta basá na Hulanda pero ta bai tin su filialnan na Kòrsou, nos ta papia di Kòrsou awor aki pero si na e islanan karibense, anto esei ta e e e kos. Dus mi ke sa riba esei i tambe pasobra dor ku a sobra mi nèt un minüt mas mi ta kere ku e momento ta kore asina lihe anto vooral riba un topiko asina aki i nos ta wak den e segundo tanda pero mi ke sa tambe tokante di e aanwijzingsbevoegdheid di BZK. Kiko ta e ròl ku nos por hasi pa trese sierto kambionan fundamental ainda òf ku nos por hasi foral komo parlamento den amienda òf pasobra kon nos por kon nos por fortifiká e ròl di nos pais na su eigenaarschap ya ya ownership kon nos por hasi esei pa. nos karga muchu mas mihó nos responsabilidat i tin un fortifikashon mas sirkular. So ami ta kere ku esei ta bai ta e forsa si nos ta papia riba e un lei di konsenso di Reino. Madam President, ku esaki mi ta terminá mi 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 promé ronda, anto mi ta gradisí sigur e frakshonnan pa nan sosten pa ku nos a yega na un reunion asin'aki ku ta hopi dushi al final na konosementu enrikesé nos pueblo riba nos trabou komo parlamentario pero tambe den e trayekto aki. Danki, Madam President. Danki, señor Mercelina. Mi ta pasa palabra pa señora Pauletta. Danki, señora Presidente. Un danki tambe na señora Schotborg i meneer Comenencia pa e presentacion. Señora Presidente, mi tin algun pregunta a base di e presentacion, pero tambe riba e proyecto di ley cu tin nos atencion awe. Prome cu tur cos, tog na mi desea pueblo di Corsou completo un feliz dia di Mama Tera, recordando nos tur cu ta uno so nos tin, dus den cuadro di esey laga nos cuid'e.